Bibabane ing adwang bulan na preventive suspension order ning Sangguniang Panlalawigan kang Santa Rita Consilor Alvin Martin. Iti ing kaugnay ning kasong administratibo amisang palaban kaya pauli na kanuning illegal recruitment dareng seasonal workers king South Korea. King ikwan ang dokumento ng CLTV 36 News, pirmado ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, ing meto nga resolusyon anyang June 27, 2024. Megsilbi nemang proponent ng resolusyon i 3rd District Board Member Ananias Jun Canlas at tatalakad at chairperson ng Committee on Good Governance. Makabili keti na 60 days siyang suspendido i Consilor Martin at alayang tanggapang sweldo ang timong opisyal ng lokal na kapanibalanan ng Santa Rita. Nasa na ning suspension order na di na niyang dalan ing misusubong a investigasyon king harapan ng administratibo o ing dishonesty, oppression, misconduct in gross negligence and abuse of authority. Makataladtad din kang page 2 ng committee resolution ing ugnaya ng Konsehal Martin king Korean investor ay Kim Sion. Lalawende kanong ebidensya iti king amanwan a illegal recruitment dareng magobra para king Fisheries and Agriculture king County of Wando and Kindo king South Korea anyang April 3, 2023. Lulto kanu ing partisipasyon dareng adwa kareng service fee, a payable cash at rengaliwang kiltas daking payroll dareng talapagobra. Samantala, pekikwana na ning CLTV 36 News akwa ing pasyag ng suspended Municipal Councilor Alvin Martin. Agpangkaya at tanggap na ne kanu ing suspension order. Mupin kumpormi ini nalultoyang pasimuno at taga ng midikdik yung kimpisa sabyan. Actually po, nung tutuusin mo po nung talagang pakasumantaya, pakaisipan tayo masilese, aliwa naman po akong magpirmo. Aliwa naman po akong mag-execute ganyan. Aliwa naman po akong mag-implement. Karakalmi po. Nung dinin niya pong authorization ni Mayor, siguro, ang gaya mo ka rin yung participation ko. Pero uling kako da bubeting makanyan. Ako harapan ko naman po. Basta hindi, balok po. Inga pong gino, enak po po rin. Pamanalakara na kanuna alang illegal recruitment amilyari king pamagpadala ng talapagobra king Korea uling mumuna keti atin niya kanung Memorandum of Understanding o MOU ing Korean investor ampo ing lokal na kapanibala ning Santa Rita at opisyal yaking Korea ing dinatang. Kung mali pong amaning dimdamdam ito kasi munang-muna itang taong dintang po pa rin administrador na po ning mayor. So, ibig sabihin, atin niya pong authorization kapag month. Ito na yung po padala kini na alayang authorization. At the same time, nangakakit ditang tarpaulin po at siya po italagyo na ka rin at saka itang position na. Kareng sumasumangid na pupukul da kanu kaya, metong mo kanu yung sisiguraduana, eya kanu me nakitan at me mulsa king nanumang me gastos da rin kayang kabalen a meg-apply king me sabing obra king Korea. Ang public servant, open na ako po diyang ninong tao. Kasi po katungkulan ko po ito. Adyang ninong magsasabing tao ka na, open ko po. Kaya po sa sarili mga ito. Ngayon, regarding karetang advanda po, nung anong hotel na pong advan, kareta may ang gastos doon, baka na anong ko pong ibalik dito, missing ko, wala na ako, ala naman pong binyaya ka na ako. Nung hotel na pong binyaya ka na ako, ibalik ko po karela, sige po. Pero adjusting po sentiments, wala na ako pong kinuha karela. Baka na anong ko pong balik dito ang mga ito. At the same time, yung pamag-abroad na po, kaya gana-gana po waring mag-abroad, mag-success lang. Atin naman po talaga yung mag-success. Atin na yung mag-kay. Uling itang obra ni kaya, dapuag yun. Normal mo po itang mga ito eh. Pero umakanan na po rin ang aliwang mag-success naman. Samantala, aparte king kasong administratibo, magsampala naman kanong criminal case laban kang Consilor Martin ding biktima kanuning mesabing illegal recruitment dareng seasonal workers king South Korea. Aking kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.